poezi an kreol morisien zordi rezonn profondeman avek tem 2026 UNESCO. Sa antolozi la, li pa zis enn koleksion poem, me se enn esanz ant bann zenerasion, me sirtou enn transmision avek bann zenn zenerasion. Sa antolozi la finn vinn posib gras a kolaborasion boukou partner, bann editer, bann oter, me osi plizier zenerasion zenn, zot gagn lokazion trouv sertin taler, bann profeser kreol dan kolez ek bann etidian Liniversite Moris. Donk, zisteman, mo ena plezir invit Dokter Yannick Bosquet depi Liniversite Moris pou adres nou de trwa parol. Zot ti kapav aplodi isi. Mersi boukou, Dokter Maury. Prezidan Creole Speaking Union, Profeser Arnaud Carpooran, bann reprezantan bann diferan institision, donk Minister Ledikasion, CSU, MIS, MAI, SEDEC, direkter Institi Kardinal Jean Mangéot, Dokter Jonathan Ravat, bann diferan reprezantan bann mezon dedision, bann oter, bann konpoziter, bann koleg ek etidian Liniversite Moris, bann profeser kreol morisien ek sirtou, sirtou bann zelev grad 12, mo panse, bann zelev grad 12 ki pe fer kreol morisien. Bonzour. Se enn gran loner pou mwa zordi dir zot de trwa mo o non Liniversite Moris ek o non Fakilte Sians Sosial ek Humanities pou lansman Antolozi Poezi an Kreol Morisien ki pe fer dan kontex Zourne Internasional Lang Maternel ki selebre donk le 21 fevriye. Atraver partisipasion so staff ek osi so bann etidian, ek notaman bann etidian BA French and Creole Studies Year 3, dont sertin prezan dan lasal, Liniversite Moris, antan ki enn institision, finn kolabor plennman dan sa proze miz an valer enn patrimwann literer ki finn prodwir an kreol morisien. Inplikasion Liniversite Moris dan devlopman kreol morisien, li pa dat depi fek, koumdi koze. Pou bann ki ase vie pou rapel, ek mo fer parti sa bann dimoun la, parski mo ti enn etidian Liniversite Moris sa lepok la, setadir an lan 2000. Be, se an lan 2000 ki pou premie fwa nou fer enn selebrasion langaz kreol morisien lor kanpis Redwir, atraver enn evennman ki ti apel Kreolofoni, Kreolofoli, kot etidian, staff, me osi bann akter kiltirel ki ti evre dan e pou lang kreol morisien, ti zwenn pou diskite, esanze, aprann koze lor ek an kreol. Toutlong bann lane, atraver enn premie zenerasion kreolis dan Liniversite Moris, kouma Vinesh Okoonsing, Profeser Arnaud Carpooran, bien evidaman, me osi Daniella Paulus-Michel, Liniversite Moris finn progresivman pran plas ki li bizin pran an term etid kreol kouma enn institision piblik, lor trwa plan. Dabor, an term lansegnman, kot plizier modil lor lang kreol finn ofer apartir 2004. 10 an apre, an 2014, nou finn ofer enn BA French and Creole Studies, ki ti premie program detid kot lamwatie kour ti fer an ek lor kreol. Ek an 2025, donk lane dernier, pou premie fwa, nou finn ofer enn BA Creole Studies, ki enn full-fledged program an kreol ek lor kreol, pa zis kreol morisien, me osi kreol rodrige ek bann lezot kreol atraver lemond. Dayer, etan done ki nou pe koz bann program letid liniversite, la mo pe adres mwa bann zenn sirtou, pa zis bann zenn, li bon kone ki apartir demin, mardi 24 fevriye, ziska zedi 26 fevriye, dan liniversite nou pe fer bann open days, kot nou pe fer piblisite lor nou bann diferan program. Alor, parmi bann zenn ki la, petet bann paran osi ki la, si zot konn bann zenn ki pe anvi pourswiv bann letid, petet an kreol, be vinn fer enn letour dan Liniversite Moris, Auditorium Octavier, apartir de demin. Deziem plan lor lekel Liniversite Moris finn konserne, se bien evidaman lor plan resers. Kot atraver so staff, li finn lead plizier proze resers mazer, dont dernie an dat konsern travay resers ek preparasion pou introdiksion kreol dan bann kontex institisionel kouma parlman. Ek zisteman, touzour dan kontex Zourne Internasional Lang Maternel, pou ena enn lot levennman vandredi 27 fevriye, dan liniversite, kot nou pou prezant bann rezilta sa proze la. Donk, zot pe trouve sa se enn semenn bien ranpli pou nou, liniversite an term de Creole Studies. Anfin, depi 2023, ek lor plan administratif asterla, Liniversite Moris finn akonpagn enn nouvo faz devlopman lang kreol, kan li finn vinn awarding body pou National School Certificate pou Kreol Moris. Me selman, dan tou sa bann eleman la, ti ena enn zafer ki ti manke. Se lexistans dan Liniversite Moris enn striktir dedie ek otonom pou lang kreol ek bann etid kreol. Ek mo ena vreman plezir anons zot zordi ki Liniversite Moris pe travay ofisielman lor sa striktir la, ki pou apel Centre for Applied Creole Studies, ek nou pe target pou met li an operasion pou larantre prosenn, savedir disi out 2026. Pou termine, les mo revinn lor piblikasion ki pe reyinir nou zordi, donk antolozi poezi an kreol morisien. Ena boukou lansman liv ki fer dan Liniversite Moris, lor tou kalite size. Parski rol enn liniversite, se rann konesans aksesib o piblik, atraver bann liv notaman. Me lansman sa liv zordi la, mo panse li inik. Dabor, parski antolozi poezi an kreol morisien, li vinn konble enn vid. Biensir, ena boukou rekey poem ki finn pibliye an kreol morisien ek ankor pe pibliye. Biensir, finn ena enn form antolozi literatir an kreol atraver Panorama de la littérature mauricienne, la production créolophone, ki finn pibliye par Robert Furlong ek Vikram Ramarai e ki regroup bann text kreol dan zot version orizinal depi diferan zan. Me pa ti ena spesifikman enn antolozi lor poezi, ki form literatir ki pli prolifik an kreol morisien. Anfin, sa antolozi la, li inik, parski, kouma nou tou kone, pou kapav ofer enn size o nivo main, kouma nou dir li, bizin ansegn ek examinn konesans lor literatir. Antolozi poezi an kreol morisien fer parti bann resours potansiel ki pou a dispozision bann institision, bann profeser, bann zelev pou kontribie pou fer ansegnman ek evaliasion literatir an kreol morisien o nivo HSC enn realite. Ek biensir, nou swet tou sa bann zelev ki pe opte pou zot lang maternel kouma size main ouswa sub, enn zoli parkour, e nou swete ki dan de trwa lane, zot revinn get nou, petet pou fer enn BA Creole Studies. Mersi pou zot latansion. Mersi boukou, Dokter Bosquet. Mo panse nou gagn zoli nouvel, sirtou konsernan mizanplas evantiel enn Centre for Applied Creole Studies dan Liniversite Moris, ki mo panse ti enn zafer inportan, etan done tou le travay ki liniversite limem inn fer konsernan lang kreol. Donk, enn zoli nouvel pou sa zourne lang maternel. Donk, asterla, mo ena plezir invit Profeser Arnaud Carpooran, prezidan Creole Speaking Union, ki ena boukou lezot sapo, me nou pou dir zis sa pou zordi. Zot kapav aplodi li. Mersi, Yanni. Boukou sapo, se vre, me mo toultan insiste pou dir enn sel latet. E an zeneral, enn latet ki seye gard enn koerans lor letan, dan diferan aktivite. Mo pa krwar ena boukou dimoun kapav met sa an dout par rapor ek sa, hein. Nou apel sa parti ki nou pe viv aster la, parti protokoler. Dan sa parti la, inisialman, nou ti invit de minis, minis Ledikasion, minis Ar e Kiltir, toulede inn donn nou zot apologies. Le minister de Ledikasion reprezante ofisielman zordi par Misie Rico Obar, Chief Technical Officer, ek Dokter Geneviève, Assistant Director, mo pa kone, Acting Director, minister Ar e Kiltir par Rishi Ramnauth, ki osi reprezantan minister lor board Creole Speaking Union. Donk, seki fer ki an term protokol, zot tou pe dir mwa, Profeser Arnaud Carpooran, mo pa tro trouve ki mo bizin. E dwayen fakilte osi, sipoze prezan, nou fek aprann ki li osi li gagn lot commitment. Donk, protokolerman parlan, zafer la fini la mem. Bann kamarad, mo krwar nou tou nou konn nou kamarad depi lontan. Mo pou dir zot tou bonzour. Mo bien, bien kontan trouv zot zordi isi. Mo abitie, depi 2000, nou selebre Zourne Internasional Kreol an oktob. E depi 2001, nou selebre Zourne Internasional Lang Maternel. Li ve dir ki sa lane la, se 25em lane, mo krwar, ki nou pe selebre ZILM, Zourne Internasional Lang Maternel. E sak lane, mo dir, nou pe viv enn moman istorik zordi, enn moman emosionel. E sak lane, ankor 25 fwa nou dir li. Me mo panse ki sa de term la, zame pou pran otan signifikasion ki li pe pran zordi. Parski inn ena enn evennman enorm ki inn arive zordi dan tou sa travay, tou sa lager, tou sa konba ki finn ena depi dezane, de deseni, et cetera, pou fer nou ariv kot nou arive zordi. An 2011, kan gouvernman ti rekonet lortograf kreol morisien, e ki, atraver sa rekonesans la, ti rekonet lexistans langaz la limem. Mo ti trap rapor la, Dokter Vassambalomari ti akote. De zanfan la, li ne depi preske trwa siek. So paran pa ti rekonet li, li ti enn zanfan batar ki ti pe viv dan lafore. Ti dir li pena manier, li bon zis pou zoure, li bon zis pou fer badinaz, bann zafer serye pa kapav. Me an 2011, piti la inn rekonet. So bann paran inn rekonet li. La mo ti trap sa rapor la, mo ti dir, piti la inn gagn so plak de nesans an me 2011. Lerla mo dir, zanvie 2012, li pou rant lekol primer. Standard 1, mo krwar nou ti pe dir sa alepok. Me mo pou dir, piti la pa abitie al lekol. Abitie viv dan lafore, dimoun abitie sikann li, dimoun abitie dir pena manier. Nou pou bizin akonpagn li dan so skolarite. Nou pou bizin veye ki li pa kap lekol, pa sove, ki li pa les dimoun sikann li e ki li grinpe tigit, tigit. Ti ena bann krint alepok, deza pou kone eski pou ena zelev ki pou inskri, oubien se bann lingwis, bann militan, bann politisien de gos sirtou, nou ti pe reve, se ti enn libi. Mo rapel Vinesh Hookoomsing ek Mounien Menon, e ti enn ti lekip, Jimmy ti dan AKM alepok. Nou pe dir, anou sey fer enn pari, konbien zelev nou panse, an 2011, lafin, pou inskrir, pou ki an zanvie, dan 2012, nou kone konbien zelev efektivman interese ek sa. Nou ti dir, si ena 50, pa mal. Savedir, inn kas piso. Si ena 100, nou korek. Nou pa bizin marse latet bese, se kanmem pa mal. Si ena plis ki sa, be, nou va ouver boutey sanpagn. Anfet, ena 3300 zelev ki ti inskrir an 2011, 2012. Tou dimoun dan AKM, labous inn ferme. Nou depase par lezevennman, nou soke par rezilta. Lerla nou realize a ki pwin nou sistem ti pe viv enn anomali avan sa dat. 3300 lor enn efektif normal 12 000. Li ti pe dir 24, 25% zelev ki avan sa dat la, ti dan enn espes vid. Ti dan latant. Donk, ti ena enn demann sosial latant ki ti pe demann posibilite vinn patant, vinn an devan. E sa desizion pou ki ena sa introdiksion, li permet sa demann la pran enn form konkre. A sa moman la, ti ankor ena inpe dout kanmem. Mo ti dir, kitfwa par kiriozite, sertin paran, li dir, anou teste. Pou ena bann drop out, parski zot pou trouve pena lavenir ladan, kot pou ale ar sa, nou ankor pe tann sa diskour la, la. E Standard 2, pa sir ki bann la pou kontigne Standard 3, nou pou bizin atann. Deziem lane, pa finn ena drop out, e deziem lane rekritman Standard 1, apepre mem sif. Li monte mem koumsa, li monte mem koumsa, e li res apepre konstan ziska lafin. E mo aprann ki se dernie lane, sif la inn ogmante mem. Vremem sif ofisiel. Donk, se te pa enn aksidan, se te pa enn libi, se te enn veritab demann sosial, e lefet ki nou sistem pa ti pe ofer sa langaz la, ve dir ki nou sistem ti ena enn defo dan so konsepsion mem, ziska sa moman la. E se te pa bann diskour ideolozik, se te pa bann demagozi, se te larealite. E donk, nou bizin donn koudme piti la swiv so parkour. Standard 2, Standard 3, Standard 4. Sak fwa ti ena bann profeser ki ti pe inskrir, bann premie profeser KM, misie, nou pe gagn sikane. Kan nou pe rantre, bann la dir, "Miss Kreol pe vini, Miss Kreol pe vini." E wi, non, me parfwa, wi, me deranz ou pou demisione? Non, nou manz ar li, ok. Sa inn ale, inn ale koumsa. Lerla, pe ariv Standard 5. Mo krwar ena enn lexame nasional, koriz mwa si mo pe fer enn erer. Pou ariv sinkiem lane, sif la res apepre stab. Mo koumans poz kestion dan 2 an, kolez. Eski bann kolez inn koumans pre pou akeyir bann zelev ki pou travers sa 5 ek 6? Repons ki mo ti gagne de lotorite ofisiel, nou pa pou kapav pronons nou pou linstan, nou pou bizin atann kone alafin si pou ena demann pou kolez. Mo dir, be atann lafin, ve dir desam 2011, oubien desam 2017, pou kone si zanvie 2018 pou pran, sof ki bizin 2 an, dapre lwa, pou ki ou prepar zafer la an avan. Donk, 2018, si pou ofer, fode 2016, nou koumans travay lor li. Lezotorite ti dir, non, nou bizin atann. Nou, Liniversite Moris, nou ti dir, nou pa pou kapav, li pa posib ki nou, nou pa azir. Lerla mem nou mont sa kour, BA French and Creole Studies, kifer ti bizin met French. Lakestion se, ki arive si vremem pa met li dan kolez, zelev la pran risk e fer BA Creole Studies, sa kou la, li pa gagn nanye, lerla ti met French parski se te enn sekour oka ou. E se sa premie batch BA French and Creole Studies ki gagn zot degre an 2017, group Mélanie Pérès, Megan Rose, ek tou enn lekip, se sa group la ki permet ki kreol ansegne dan kolez an 2018, parski se te enn group dimoun ki ti gagn enn degre, e se pa enn inisiativ de zotorite piblik, se inisiativ personel bann akademik Liniversite Moris. Lerla kan li rantre an 2018, grad 7 lerla, 7, 8, 9, NCE, dan NCE, pena desizion pou Form 5. Repons, Cambridge inn dir pa gagn drwa. Se repons ki nou ti tande. Me Cambridge inn dir pa gagn drwa met kreol dan Form 5, se pa posib. Cambridge la, se ki? Se enn dimoun sa, se enn miray, se kwa? Disi nou dir non, Cambridge is only a service provider. The client, se Leta morisien, Leta souvrin. Enn service provider pa gagn drwa dir enn Leta souvrin, to pa gagn drwa fer sa, to pa gagn drwa fer sa, se enn diskour ki pa tini larout. Lerla, enn deba inn ale, presion inn fer pou ki finalman nou gagn sa home ground solution ki fer ki kreol ansegne dan Form 5 avek Liniversite Moris kom awarding body. Form 4, Form 5, mem problem poze kan li bizin rant dan Form 6. Sa kou la, wi, avek Cambridge, wi, Cambridge inn res trankil, pena ase staff, materyel pena. Lerla mem bizin koumans konstrir, konstrir, konstrir pou ki tou sa zistwar la fer. Bon, mo pa bizin repas dan detay, pa'nn resi fer li dan de premie lane. Lerla bizin met presion lane dernie pou dir, bann ki ti dan lopozision avan e ki ti poz kestion gouvernman avan, ki pe arive sa kestion kreol dan HSC la, mintnan ki zot o pouvwar, eski zot koeran avek zot kestion ki ti poze dan lopozision? Se te sa kestion la. Oubien se zis enn kestion, kan mo isi, mo poz kestion la, kan mo, donk, desizion pran lane dernie pou fer li rant dan Lower Six, avek konpreansion ki, dan enn deziem tan, A level, diferans fondamantal ki ena ant enn ek lot, se vole literatir. E nou ti tom dakor ki petet ki, an term literatir, tou bann kondision pa'nn reini an term materyel pou ki nou met li toutswit lane dernie. E donk, li rant dan, kom sibsidier lane dernie. E donk, nou bizin fer enn presion pou rapel bann dimoun ki non, ena enn travay ki MES inn fer, sa mo bizin tir sapo, nou abitie toultan kritik, fonksion piblik, et cetera. MIE inn fer so travay, Minister Ledikasion, zot bann ofisie, mo temwin, mo pa abitie tir bann fler lor bann, me si mwa, mo pe dir sa, se parski mo trouv li, bann la inn fer zot travay. E donk, lakestion se, where is the bug now? Lerla, dan tou deba ki zot inn fer, mo pa pou rant dan detay, finalman, desizion inn pran, policy decision, pou ki kreol rantre kom main dan sa lane la, dan HSC. Piti la ti rant lekol, ti gagn so lak de nesans an 2011, li rant lekol an 2012, li rant kolez an 2018, sa lane la, la, li pe al konpoz, li pe rant dan HSC. Mo ti pou kontan parski boukou dimoun dan lasal inn partisip dan sa akonpagnman la, dan sa lager la. Nou aplodi tou dimoun ki la, bann ki la, me ki la, pa la fizikman, ki an panse. Mo panse nou bizin felisit noumem. Parski sa, se pa, nou apel sa top bottom approach. Sa la, la, li vinn depi anba, sa. Li vini, li vini, li vini dan tel fason ki lao nou bizin dir, ok, ok, nou pran not. Mintnan ki li dan HSC, evidaman, nou bizin kontign akonpagn piti la, li bizin liniversite ek tou leres. E donk, tou sa bann zafer la, li bon ki, sirtou pou bann zenn, bann ki pe al fer KM, HSC, konpran ki zafer la pa'nn sot dan lesiel, inn tonbe koumsa. Inn ena dimoun ki sakrifie zot lavi, zot zenes, zot lasante, pou ki fer sa ariv la, pa pran for granted ki zafer la ti osi fasil ki sa. Sak eleman ki'nn avanse, se rezilta enn pake, pake lager, et cetera. Mwa ek lekip, bann lekip ki dan HSC, nou join the wagon apartir 2000, dan enn fonksion ki nou ti apel Kreolofoni, Kreolofoli. Me avan nou, komansan par Dev Virahsawmy, so madam prezan, 1967, kat lartik dan L'Express, kot li poz kondision lindepandans politik bien zoli, lindepandans ekonomik e lindepandans kiltirel, sosial ki bizin pran. Lerla sa travay, kouma dir sa, refleksion, sansibilizasion la koumanse. Li'nn ale, li'nn ale, Ledikasion pou Travayer, li fer enn travay formidab depi preske 40 an. Inn ena lezot group, Abaim, inn ena bann mouvman politik, Lalit, Lever Fraternel, e Rama Poonoosamy avek bann diferan group kiltirel, e answit kom politisien, e answit kom editer imedia. Inn ena boukou dimoun, mo sertennman pe bliye pa mal. Apre, ena bann ekrivin, poet, Michel Ducasse, reprezante par Delphine isi zordi, e Henri Favori ek tou so travay teat dan lezane 60, 70, 60. Inn ena tou sa la, tou sa zenn zenerasion zordi la, bizin tenir an lign de kont ki kreol morisien kom enn size akademik, li pa enn size kouma lezot size. Li bizin merit sak ti pous ki donn li, li bizin lager pou sa. Se pa enn size ki sorti, pa pran li pou banal, pa take for granted, e pa les dimoun dir ninport ki betiz ki pa lozik. E ena bann betiz ki ankor pe dir zordi la, e mo dir, de minis pa'nn vini, sagrin, sof ki zot donn mwa, par zot labsans, enn tan parol pli long. Ena bann betiz ki, malgre desizion gouvernman, malgre lefet ki sa inn antre, ankor pe dir, dan bann kolez, ena enn sirkiler ki minister inn avoye pou explik tou bann opsion pou inskrir dan KM, HSC. Ena enn pake, wi, me GCE sa, pa HSC, e si pa ki la, vandredi, nou tann dir enn rekter dan enn kolez ki fini par dir, be to kone, ek sa tou pou gagn, se enn GCE, pa enn HSC. E se enn konnri, sa dimoun la enn rekter. Demin, nou pe koumans nou bann Open Days Liniversite Moris. Mardi, merkredi, zedi. Kan pe demann dimoun inskrir pou ninport ki kour Liniversite Moris, the general requirement, entry requirement, li dir two A level. Me two sub. Pa'nn ekrir lor la Cambridge, London, Oxford. Donk, GCE ena exakteman mem valer ki HSC kan nou pe koz gagn lantre dan enn liniversite, ki li dan Moris ou deor. Mo pe koz sa an prezans bann dimoun dan MES e ledikasion. Se enn mansonz ki sertin dimoun, dan sertin kolez dan Moris zordi, ankor pe dir zot zelev pou dekouraz zelev la vinn pran sa kom matier. Ena ki ti pe pran li kom sub, vedir li pa pou konte, li enn mansonz. Tou A level, me tou sub. Ki sub la, ou gagn li Cambridge, Maurice, Lasinn, Lafrans, li pa matter ditou sa. Sa zistwar bizin Cambridge, HSC, li enn obsesion zis dan Moris e dan Moris tousel. Kifer? Parski li atase ek labours lorea. Konbien dimoun dan Moris, ki kan li rant lekol, li dir, "Mo pou al compete pou lorea"? Li 5 poursan. Laplipar ladan kan vini, pa retourn Moris. Me ena 90, 95 poursan ki pa interese pou rant dan sa zistwar labours ki nou pe dir la, piske ledikasion li gratwit o nivo liniversite, ena telman liniversite dan Moris. Donk, pou satisfer sa ti pwagne ki pou bizin, ki Cambridge dir dan so lalis, kisannla premie, segon, pou kone kisannla pou gagn labours Leta, tou sistem la, tou sistem la tourne otour zis sa bout la, ek li sakrifie tou leres, li kre enn espes mepri, enn espes mansonz ki DCE pena mem valer ek leres. Se enn mansonz ki bizin denonse e ki bizin dir li an piblik e ki bann lotorite bizin kapav dir li. Mwa, kom prezidan Creole Speaking Union, mo ankor pe gagn sa semenn dernier, mo pe dir bann dimoun ki dir mwa sa, ekrir mwa kom prezidan. Dir mwa dan ki lekol, ki dimoun ki pe dir sa, e fer mwa gagn kopi sa sirkiler ki minister inn avoye an angle, mo pou met li an kreol, poz bann kestion, nou pou reponn sa bann kestion ki sa foste HSC, DCE, ek sepa ki konnri la. Parski nou ankor pe dir betiz lor la, e sa betiz la pe kasiet enn bann zafer pou bann rezon ki pa vo lapenn, ki pa tini larout ditou, hein. Donk, mo pa ti pou kapav pa pas lor la, piske pe koz enn lavanse enorm, me ena bann eleman paraziter ki pe blok sa kap ki nou pe fransi. Mintnan, mo revinn lor tem zordi, Zil 2026, tematik, Youth Voices for Multilingual Education. Nou dekouver sa ankor lafin lasemenn dernier, tem la. E nou mari kontan sa tem la, parski san le savwar, nou ti deza fini rant dan tem la depi lane dernier, nou. Kan nou ti met an plas sa proze antolozi poezi. Mo bizin rapidman fer listorik sa proze antolozi. Kan mo ti dir taler la, nou ti dir seki separ HSC Main ek HSC Sub, se sa vole literer la. Nou tou kone kantitativman ena enn ta text ki'nn ekrir. Enn roman, li fasil sitie li. Parski enn roman, ena enn koumansman ek lafin, ena enn dimoun ki'nn ekrir. Mo pa konn okenn roman ki'nn ekrir par trwa, kat dimoun. Enn pies teat, an zeneral, li parey osi. Li fasil idantifie li. Ek lerla, lezotorite, an lokirans isi kot nou, se MES, ki dir, mo trouve ki sa roman la kadre avek, hein, bann kriter ki Cambridge, ki leres servi, li kapav dir. Me kan nou vinn lor short stories ek lor poezi, nou kapav trouv bann poem, zot eparpiye dan enn dizenn, enn sinkantenn rekey diferan. E li difisil pou enn otorite kouma MES dir mo pou preskrir X, Y, Z poem. Lerla zelev la bizin al aste 10, 15, 20 rekey, zis pou ki dan enn rekey li gagn enn poem. Donk, ti bizin enn organism ki ena lezitimite, fer enn travay, al kontakte bann diferan editer ki'nn edit bann rekey poezi ek bann rekey short stories, demann zot permision, eski dan sa perspektiv pou ed Minister Ledikasion, MIE ek MES, trouv bann text poetik ek bann short stories ki kapav konstitie enn lalis lor lekel zot pou table zot seleksion. Eski nou, nou kapav fer sa rol la, parski nou ena sa lezitimite la, Creole Speaking Union, epi Liniversite Moris ena lexpertiz la. Lerla nou koumans dir, be, MES, dabor, donn nou bann kriter ki, dapre ou, HSC pou bizin pou tel zanr literer. E nou gagn li, enn lalis ase long, pou dir, li bizin sa, li bizin sa, li bizin sa, li bizin sa. Lor konteni, lor tem, lor form, lor kapasite poz kestion dan text, enn text kapav zoli, me finalman, ou pa pe trouve ki kestion, et cetera, hein. Lerla, nou koumans kontakte bann mezon dedision. Premie mezon edision inn kontakte, se Ledikasion pou Travayer, pou enn rezon bien sinp. Trwa kar rekey poezi ki pibliye dan Moris, inn pas par Ledikasion pou Travayer. Apre, nou kontakte ICJM, parski se ICJM ki pe zer bann drwa Dev Virahsawmy, selon volonte Dev. Nou get Imedia, Rama Poonoosamy, nou get Vilaz Metis, nou get Sedley-Asson, Edision Latour, ek bann lezot mezon edision, e mo bizin dir ki lakey ki tou sa bann mezon edision la inn donn nou, lerla inn permet nou konpran ki zafer la li enpe mwin difisil ki nou ti pe krwar li kapav ete, e se apartir la ki koumans ena enn premie travay, nou apel sa extraksion text, bann text ki ena, bizin scan, bizin mete, e se la kot zistwar Zenn vinn interesan. Nou dir nou, nou kapav pa bien plase pou kone ki text ki pou kadre pou group Zenn dan HSC an 2026. Parski mo ti ena zot laz, me ena plis ki 26 an de sela. Donk, seki ti interes mwa kan mwa mo ti zenn, dan enn text literer, li kapav pa sa ki li interes bann zenn zordi. Lerla nou dir nou bizin travay avek bann profeser KM dan kolez zordi, parski se zot ki an kontak avek bann zenn zordi, kot bann aspirasion. Premie desizion. Deziem, nou bann etidian Liniversite Moris, ki pou vinn bann ansegnan pli tar, li ti inpansab pa travay avek zot. E donk, nou, nou amenn enn rol enpe plis a distans, enpe, anfin, konsiltan, bel mo. E dir, ok, nou, nou diriz bann komite, me se sirtou resanti, an ekri, reaksion ki sa bann zenn, ki mo pe dir la, inn donn nou, inn permet nou, tigit, tigit, konstitie enn fil kondikter ki permet nou fer antolozi. Premie lozik ki nou donn dan latet, se ki bann tem ki aparet pli souvan dan bann poem ki ekri an kreol morisien, ena enn pake tem ki aparet, lerla, deziem tem, trwaziem, lerla, sa bann tem la ki vinn bann eleman ki pou konstitie losatir, skelet antolozi la. E se lor la ki nou travay, me anmemtan nou ti ena bann obzektif ki ase presi. Nou ti bizin dan enn sel volim, donn enn diversite stil lekritir, enn diversite zenerasion dimoun ki ekrir, enn diversite, kouma nou apel, sansibilite, nou kapav dir li koumsa osi, tematik, e diversite la bizin reflet diversite morisien, tel ki seki Morisien la, li dir, li trouv limem ete. E anmemtan, nou ti anvi profite rann omaz maximum dimoun ki, depi 30, 40, 50 an, inn partisip dan zot lekritir pou amenn poezi kreol kot li ete zordi, e ki partisip swa dan zot edision, antan mezon dedision. Nou sey regroup tou sa lobzektif la. Rann enn omaz ek tou dimoun ki kontribie, permet enn diversite stil, zanr, e anmemtan vinn osi reprezantatif ki posib Moris, tout an eyan enn koerans tematik dan enn text. Lerla, bon, nou koumans travay, tigit, tigit, nou al mem. Avan, ti ena enn lekip, enn vintenn dimoun. Apre, nou vinn de pli an pli tipti, pli travay la vinn exizan, li enpe koumsa, normalman, ki sa ete. Ziska ski finalman, nou gagn konteni. Alor, konteni text la, li baz nou, nou pe koz an term rezo tematik. Tem ki revinn pli souvan dan poezi an kreol morisien dan Moris, se lanfans. Lanfans, nostalzi, ena enn pake zafer, me boukou, e se sirtou bann pli maskilin, bann zom ki ekrir. La, nou apel sa lanfans ant inosans, revri ek bann premie zekli, parski pa touzour ki lanfans bon, ena bann tipti zafer ki, nou apel li koumsa, lanfans ant inosans, revri ek bann premie zekli. E apre lanfans, ena Blake, sa, Song of Innocence, Song of Experience, lavi, lexperyans. Apre lavi dan so deroulman ant fler ek pikan. Song Experience. Mwin nonbre ki pou lanfans. Answit, be, kronolozikman, apre linosans, apre lexperyans, ena enn trwaziem tan. Nou apel sa kan zegwi lavi koumans ralanti. Savedir kan Zafer la pe ale, lerla ena enn lot zanr nostalzi, me dan prozeksion, ki ti ase konplike, me ena sa dan lekritir poetik ki nou trouve. E sa, li donn nou enn espes kronolozi lavi anmemtan. Me apre, ena enn espes renesans ki ena, renesans la, li pran form atraver lekritir ek poezi. Nou apel sa kan lekritir ek poezi redonn lavi. Lerla ena enn eleman ki bann zenn kontan, mo isi, mo apresie, nou konsidere ki bann sante osi, bann form lamizik, fer parti literatir. Nou rapel ki Bob Dylan inn gagn pri Nobel literatir gras a so bann text ki li ekrir, e Charles Bessac, dan poezi, dan Folklore de Maurice, met bann sante dan kategori literatir. Lerla nou apel sa maryaz mazik ant poezi ek lamizik, e ena bann plizier text sante ki nou konn zot sou form sante, ki nou trouve zot text san lamizik la, ena osi enn eleman poetik ki nou trouv interesan mete. E answit, ena enn kategori ki tom andeor tou sa bann kategori la. E sa, li koresponn enpe plis ek vizion ki nou ena ek poet. La, nou pe kontanple. Nou pe kontanple lanatir, nou kontanple liniver, nou fer bann refleksion interyer, et cetera. Sa se enn lot kategori, e se dan sa sekans la ki bann poem inn regroupe dan sa antolozi la. Apre, ena enn dernie, nou pa ti kapav pa revinn an aryer, 1855, premie piblikasion ki explisitman li apel limem Poezi Kreol, par Pierre Lolliot an 1855. Nou met de poem Pierre Lolliot ver lafin, dan so version orizinal, 1855, parski se ti pa mem kreol ki ti koze a sa lepok la. E donk, o total, sa donn nou seki sa donn nou la, enn total, enn tipe plis ki enn sinkantenn poem, 38 non dimoun ki ekrir, seki vedir ki sertin non aparet plizier fwa. Dev Virahsawmy aparet dan tou sa sekans ki nou dir la. Ena sertin poet aparet dan enn oubien trwa, ena sertin enn sel fwa. Me se travay modes, me sinser e onet ki nou sey fer, se premie lexperyans ki nou fer dan sa zanr la, reyni tou kalite form, bann kontrer, bann kontradiksion. E kouma tou lexperyans, sirtou kan nou les bann zenn donn zot laparol ladan, evidaman, tou pa parfe. Nou pa bann editer profesionel. Nou zis bann dimoun ki ankor pe aprann e ki ena bonn volonte vinn fasilit lavi bann ki bizin pran desizion. Donk, mo fer enn apel a lindilzans bann profesionel dan ledision, bann poet, bann ekrivin ki zot ena lexperyans, akord nou enn tipe indilzans kan zot pou lir poem la. Si zot trouv enn zafer pa bon, gagn drwa dir li, me pa konsantre zis lor seki pa bon la, parski li vinn enn frin pou sa zenes ki pe grandi la, e ki sa zenes la ki pou port seki Dev inn kree an 67. Parski se li ki la zordi, e ki sa, li pou sarye sa dan lekol demin. Nou bizin ankouraz nou bann zenn pran bann risk, kree, mem si zot pe fer erer, anou ankouraz zot, pa nou zis kritike, pa bon sa, ti bizin koumsa, ti bizin pa koumsa, et cetera. Sa, nou dakor, me selman, ki nou pou fer? Nou pe aprann nou isi. Donk, mo pou terminn sa bout la lor la pou dir, nou kontan, nou plizoumwin satisfe ki nou reysi onor nou kontra, kan nou ti kontakte bann editer, kan nou pran kontak avek MES, e ki nou reysi met a dispozision MES, minister ek MAI, enn zouti, omwin pou poezi. Nou ena enn deziem volim, enn deziem ki pou sorti pou ti zistwar dan pa lontan. Mo profite, mo dir, mo apel tou bann editer ki anvi, bann ekrivin, ekrir nou, fer nou kone, nou pou fer, petet nou pou bizin fer enn tipe mie ki nou fer sa kou la, parski nou ena lexperyans, me ena boukou eleman pou ki nou satisfe. Anfet, nou ti pe fer sa, nou, an pansan ki sa pou sorti avan, e ki sa pou ed gouvernman pran enn desizion. Larealite inn bouskil nou, desizion inn fini pran, e nou trouv nou an retar, nou, anfet, e nou pe bizin deliver now. E donk, vwala, nou ofer sa gratwitman, gratwitman. Nou ena 500 kopi ki nou gagne zordi. Nou dakor avek Jonathan Ravat, ki inn kofinans piblikasion, pou ki le 500 kopi ki sorti zordi, tou le 500 pe distribie gratwitman, e tou bann institision, tou bann kolez ki pe ansegn KM, tou zelev ki pe fer KM, HSC, et cetera. Mo pou demann bann direkter, kouma dir ar segonder, donn nou enn lalis bann kolez ki pe fer, bann profeser ki pe ansegne, bann zelev, lerla nou pou donn a Jimmy stok ki linn demande, e lerla zot al lage ek Jimmy, bann oksidan, nou pou fer mem zafer ek PSEA, direktris, mo pa kone si PSEA ena enn reprezantan, invite, nou pou fer mem zafer, e nou pou fer mem zafer ek Minister Ledikasion, setadir konbien kolez SSS ki pe ansegne, ki la, donn nou le nonb, nou pou donn zot kantite, de sort ki dan tou linstans ki ena, ena enn text ki ena, e sa nou ofer sa, hein. Donk, apre, pou ena enn lot 500 ki probableman pou fer lobze de komersializasion, me sa nou pa pou fer li san ki nou kontakte tou bann editer ki aparet dan kouvertir final. Nou bizin tonm dakor lor si pe vande, kouma pe vann li, ki pri pe vann li, et cetera, et cetera. Me sa, li vinn dan enn deziem tan. Donk, dan enn premie tan, se tou seki nou kapav fer. Nou fer enn travay, tou bann zenn ki travay ladan, travay gratwitman, hein, personn pa peye, e personn pa pou peye, et cetera. E nou pe ofer li koumsa, e nou espere ki zot apresie seki nou fer, e nou swet zot enn zwaye Zourne Internasional Lang Maternel. Mersi boukou. Mersi, Profeser Corporan, pou sa kantite linformasion ki done, ki mo panse bann linformasion ki inportan ki nou gagn li. E osi boukou lemosion osi dan seki nou finn dir, parski se vre ki boukou zafer ki nou fer parfwa, li, kouma dir, li bann zafer faktiel ki nou avanse parski nou bizin koumsa. Me isi nou resanti osi boukou lemosion, parski, kouma nou dir, tou dimoun ki la, dan enn fason ou enn lot, inn kontribie a diferan nivo, a diferan moman, pou permet lang la ariv kot linn arive zordi, ek nou bien kontan. Zis avan ki nou prosed avek lansman ofisiel antolozi poezi an kreol morisien, e pou ki nou rant dan sa lanbians poezi, zisteman, mo ena plezir invit Taz ek Christopher pou vinn interpret Lasours depi Dev Virahsawmy. Bonjour. Je me présente moi, mo apel Taz Virahsawmy, Dev Virahsawmy so ti zanfan. Mo granmer la mem la, ek mo vreman kontan ki mo pe sant sa sante la devan li. Sa sante la apel Lasours. Mo ti osi anvi dir zot mersi pou sa travay formidab ki zot pe fer la, ek li vreman emouvan trouve kouma sa travay pe kontigne. Donk, mersi boukou. Sime la li bien, bien long, sime la li bien, bien dir. Konbien finn pas lor la avan mwa? Seki dife dan lesiel, lapousier dan mo labous, mo lagorz pe amare. Lasours la li ankor lwin, bien, bien fre, bien, bien kler. Lasours kot nou tou pou al bwar. Lasours la li ankor lwin, bien, bien fre, bien, bien kler. Lasours kot nou tou pou al bwar. Simetier ranpli ar fler, kot bann frer finn depoz zarm. Sime la li pas kot simetier. Pou sak flanbo ki pou tengn, ena mil pou alime, lapousier pou vinn lalimier. Lasours la li ankor lwin, bien, bien fre, bien, bien kler. Lasours kot nou tou pou al bwar. Lasours la li ankor lwin, bien, bien fre, bien, bien kler. Lasours kot nou tou pou al bwar. bien, bien kler, nou tou dan sa lasal la inn resanti e permet nou rant zisteman e konpran zisteman ankor plis ki kan nou pe lans enn, kot mwa, Dokter Brisquet inn dir, souvan liniversite lans bann liv lor diferan tem, diferan domenn, sians, et cetera, et cetera. Me kan nou koz poezi, nou koz ek leker, ek mo panse nou resanti. Donk, mo demann zot aplodi li ankor enn fwa. Donk, aster la, donk, zis avan ki nou pas zisteman a parti, ankor enn fwa, lansman ofisiel, kot nou pou demann Profeser Corporan, si li kapav vinn la. Avek Dokter Brisquet osi, si li kapav. Donk, mo profite zisteman pou mansionn zisteman tou bann oter ki ena dan sa liv la. Donk, ena oter, bon, ena santer osi. Donk, Anas Rouhomali, exkiz mwa si zame mo ekorz bann nom, zot kapav zour mwa apre. Alain Fanchon, Alain Mounian, Ananda Devi, Anil Gopal, Bam Koutayen, Bertrand de Robillard, Bismadev Tibalek, Chaya Rama, Christiana Perrine, Cyril Ramdoo, Devi Rassomi, Eric Triton, Eshan Abdoulrahman, Fanny Guillaume, Georges Le Galant, Gyanish Gangaram, Henri Favori, Jean-Lindsay Douki, Jocelyn Louise, José Augustin, Kabir Hossain, Kaya, nou tann Kaya souvan, donk Kaya osi ena enn text. Donk, Lindsay Rousselin, Lindsay Collen, Marie-Josée Michel, Marcel Coinen, ki la osi, Michel Ducasse, Mohan Parsad Burton, Naden Manikam, Pierre Lolliot, Rajni Lala, Ramesh Ramdeyal, Rachid Bundhoo, Sedley Richard Hassan, Sham Ramgoolam, Kenusha Jandusingh ek Vidya Goulam. Donk, zot kapav aplodi. Ena ki pa Donk, kouma enn sinbol, zisteman, lansman ofisiel, mo pou demann Profeser Corporan si li kapav remet enn kopi, donk, depi Creole Speaking Union ziska Dokter Yannick Brisquet de Liniversite de Maurice, ki de porter, de institision ki porter sa. Donk, aster la, mo pou demann Profeser Corporan ek Dokter Brisquet resaman. Donk, Profeser Corporan gagn lokazion dir li taler la, enn bann invite, zot tou inportan, hein, zot tou inportan, me pou nou zordi, bann invite pli inportan, se sa bann etidian ki'nn swazir pou al fer kreol morisien kouma main subject dan HSC. Donk, pou nou, nou ti anvi, avan tou kiksoz, remet enn kopi sakenn sa bann etidian la. Donk, mo pou apel Angel Anna. Donk, zot gagn drwa zour mwa, zot osi, si mo ekorz zot nom apre, nou fer enn ti lalis. Norman Germain, zot kapav vini, hein, vinn rekiper enn kopi. Donk, ki zot pou resevwar depi Profeser Corporan avek Dokter Brisquet. Samuel Duquet, Enzo Villemot, Lionel Bassi, Jaden Nobin, Ryan Agatina, Chris Arnaud Sainte-Marie. Eski mo'nn bliye kikenn? Non. Pa al tro lwin. Long, long pigay, non? Se bon, Bon, zot tou, ok, ok. Zot ti kapav nek vinn la, brievman, pou fer enn foto de group, ek apre, zot res la mem. Revinn la. Mo krwar profeser Carbourant ek dokter Bosquet ziska avans enn tipe devan, silvouple. Ok. Se bon? Mersi. Mo pou demann zot pran plas dan koulwar la, parski mo rebizin zot. Si zot kapav, si zot kapav, zot kapav, silvouple. Wi. Donk, aster la, zisteman, nou koz transmision zordi. Souvan, nou abitie, nou remet. Donk, zordi, nou anvi ki sa bann zenn la remet a bann institision ki la, a bann dimoun ki vinn kontribie. Se zot ki pe fer laremiz, parski nou zisteman dan sa lozik transmision, partaz, ki extrememan inportan. Nou dan liniversite, nou deza dan sa dinamik la. Donk, se sirtou permet sa bann zenn la, an sign osi de remersiman, ki zot la gras a bann la. Donk, mo ti pou invit Anel Anna avek Norman Germain dan enn premie tan, zot ti kapav vinn la, ek mo ti pou invit Dokter Jonathan Ravat depi ICJM pou resevwar enn kopi. Zot ti kapav aplodi, silvouple. Donk, prosin, mo ti pou invit Misie Rico Ogba, reprezantan minis Ledikasion, pou resevwar enn kopi antolozi. Zot ti kapav aplodi. Mo ti pou invit Dokter Eugène Servus, reprezantan di minister, pou resevwar enn kopi. Ah, be, zot inn ale, ankor bizin zot. Sorry, hein. Wi. Zot pe rant dan bin la, la. Mersi. Mo ti pou invit Misie Rishi Ramdutt pou resevwar enn kopi, le reprezantan minister Ar ek Kiltir. Pa souve la, hein? Misie Toshanan Bhikharie pou resevwar enn kopi pou... Wi, wi, non. Ah, la, mo pou sanz. Koumsa, la. MES finn zwe enn rol santral, formidab. Mo pou invit Dokter Aruna Intragangadi, Deputy Director MIE, pou resevwar enn kopi. Mersi. Ek mo ti pou invit Dokter Jimmy Armand pou resevwar enn kopi. Donk la, nou pe remet esansielman bann Donk, mersi Anel Anna ek Norman Germain. Donk, aster la, mo ti pou invit Samuel Doukit ek Enzo Pilemont pou laswit. Donk, nou ti anvi aster-la remet enn kopi ek bann editer, swa bann direkter bann mezon dedision, oubien bann reprezantan, oubien zot bann reprezantan. Donk, Ledikasion Donk, Edision Vilaz Metis. Delphine. Zot kapav aplodi. Donk, nou invit Imedia, avan ki nou termine, pou resevwar osi, ziska avan ki nou termine. Donk, Edision de la Cour. Mersi. Donk, Edision Le Printemps. Donk, eski ena kikenn ki BM Book Center? Non. Non. Donk, Edision Alma. Voilà, voilà, misie Payna, voilà. Edision Etoile. Non. Non, li existe, li existe. Edision Feather. Non. Ok. Donk, mersi, Samuel avek Enzo. Donk, kapasite. Donk, aster la, nou, le kat ki reste, zot kapav fer li an alternans, parski la, nou pou remet evantielman ek bann oter ki la, bann poet ki la, oubien evantielman bann ayan drwa ki la, oubien bann reprezantan, bann manm zot fami. Donk, premie, mo ti anvi kanmem invit Olga Virahsawmy, donk, lepouz de Virahsawmy, pou resevwar enn kopi antolozi. Lasours la, li rapros enn tipe. Donk, prosin, mo ti anvi, eski zot ti kapav evantielman, enn parmi zot, remet enn kopi a Henri Favori, wi, si zot ti kapav, koumsa, kan pou Henri, pou al fer laremiz a Henri Favori. Mersi. Donk, sinon, bon, Henri Favori, nou anvi al remet li lot kote parski tou sinpleman pou permet li al enn tipe pli fasil. Me sinon, pou leres, seki nou ti anvi, seki evantielman nou kapav gagn enn foto de group alafin, maximum oter pou ekri la. Donk, mo pou dir tou bann non, oubien evantielman zot bann ayan drwa, si zot la, pou vinn rekiper bann kopi. Donk, Anas Rouhoumali. Alain Fanchon. Sa, nou gagn la, mo pou redir lalis kanmem, hein. Alain Mounian. Anil Gopal. Anfin, oubien bann, wi. Non. Ah, li mank sa. Non, bann la a tour de rol. Ale, ok. Fanchon, Fanchon. Se bon, donk, Ananda Devi, Anil Gopal, Bamkouta, non, definitivman. Oubien, wi, oubien zot bann ayan drwa, oubien bann manm de fami. Je reprécise. Bamkoutayen, Bertrand de Robillard, Bismadev Sibalek, Madam Sibalek, non? Chaya Rama, Donk, Chaya Rama, Christiana Perrine, Cyril Ramdoo, Cyril Ramdoo. Eric Triton. Eshan Abdulrahman. Fanio Guillaume. Georges Le Galant, Gianish Gangaram, Jean Lindsay Doukit. Wi, wi. Sa va. Wi, sa va. Donk, Jocelyn Louise, José Augustin, Kabir Hussain, Kaya. Donk, Lindsay Rousselin. Me konpoziter Lete ek Liver, hein, ki Bruno Mouken sante, se li ki finn konpoz sa. Hein? Ti sant premie kou, wi. Sa ret la, ti tro. Donk, Lindsay Colin ki pankor finn kapav fini. Alain. Alain, wi, Pauline. Ok. Donk, Marie-Josée Michel, Marcel Koinen, ah. Mohan Prasad Burton, Naden Manika, Pierre Lelio. Wi, wi. Me mo bizin, Rajni Lala. Ramesh Ramdeyal. Rachid Boudou. Cédric, ah. Wi, non, mo pa fini bouze. Efektivman. Nou kapav aplodi isi. Donk, Shyam, misie, zis pou ki nou gagn enn tipe de, mo pou esey al enn tipe vit, parski mo kone mo pou fer zot debout bien lontan, sorry pou sa. Donk, Shyam Ramgoolam, nou kapav aplodi. Elisa Lydia Goulam. Biensir, nou ena osi Michel Ducasse. Se bon? Donk, si nou kapav, si nou gagn foto de group, evantielman. Si bann zenes kapav rant dan sa fim la, pa tro mal. Tro boukou. Ok. Ay, sorry, sorry, sorry. Sorry. Wi. Ay, sorry. Mersi osi pou zot pasians, parski mo kone mo'nn fer zot depi inpe lontan. Donk, zis avan ki nou pou fini dan pa tro lontan, me bann zot pa ale, nou pou invit Megan Rose avek Megan, Cindy, Dima, Alexia ek Anusha pou vinn fer nou rant enn tigit. Nou rant dan liv taler la, la nou kapav sorti avek de trwa poem ki nou pou lir avan, ki bann la pou lir e ki zot finn swazir zot mem avan ki nou separ zis apre. Enn 5 minit ek zot. Ale, Megan. Mersi. Rebonzour zot tou. Azordi, Cindy Dessalles e momem, Megan Rose, antan ki parmi bann premie profeser kreol morisien depi 2018, nou ena gran plezir pou fer lektir de text depi liv antolozi. Nou ena osi loner pou akeyir parmi nou lor lasenn Norman Germain, zelev HSC, Main, depi Kolez La Confiance, ki pou akonpagn nou avek so ravann. Li zwe dan group Abin, ki mo fek aprann zordi depi 4 an deza. Donk, so partisipasion pou anrisi nou prezantasion, ankre nou poem dan rit e tradision Moris. Nou pou interpret de poem swivan depi liv antolozi. Premie poem se Lir ek ekrir par Dev Virahsawmy, pibliye lor sit Bouke Banane, enn poem ki for, ki koz lor kifer nou ekrir. Kouma lekritir vinn enn zouti liberasion, enn fason pou exprim nou panse, nou santiman e pou nouri nou lam. Zordi, nou rann li enn gran omaz, parski li rapel nou ki ekrir se pa zis met mo lor papie, me osi krwar dan valer nou prop lavwa. Deziem poem, se Lalang Grefe, adapte an kreol Kolenn, ki sorti depi poem orizinal The Rough Field, ekri par George Montag, mo pa kone si mo pe bien dir so nom, an 1972, version kreol finn adapte an 2003 e pibliye an 2017 dan rekey Laport la. Pibliye par Ledikasion pou Travayer, sa poem la koz lor memwar, idantite ek relasion ant langaz ek listwar enn pep. Nou invit zot tou ki la pou ekout, resanti ek viv moman literer ek mizikal la ansam avek nou dan lespri valorizasion nou lang maternel ek nou patrimwann kiltirel. Lir ek ekrir par Dev Virahsawmy. Kan nou konn ekrir, lerla nou dekrir ar plis presizion seki nou ete. E kan nou konn lir, nou vwayaz dan sir, dan natir lot la, san mem deplase. Lekritir tir nou dan trou dekadans, donn nou lafors pou regagn dignite, nouri lenerzi pou nou avanse, konesans lerla mat ar ignorans. Nou kapav ekrir nom, laz ek ladres, fer lezot aprann nou idantite, e nou kapav lir ki lezot ete. Ala ki manier nou pas tes lor tes. Lekritir tir nou dan trou dekadans, donn nou lafors pou regagn dignite, nouri lenerzi pou nou avanse, konesans lerla mat ar ignorans. Parol ki koze vit vit anvole, parol lor papie, get letan pase. Anou tou aprann fixe lor papie boner ek tristes ki lavi done. Lekritir, tir nou dan trou dekadans, donn nou lafors pou regagn dignite, nouri lenerzi pou nou avanse. Konesans lerla mat ar lignorans. Gras a lekritir, nou tou kapav lir parol sakre ki finn travers letan, travers lespas pou rant dan nou lektir, ed nou fer fas tristes e kontantman. Lekritir, tir nou dan trou dekadans, donn nou lafors pou regagn dignite, nouri lenerzi pou nou avanse. Konesans lerla mat ar ignorans. Me malsans pou nou, ena ki servi parol lor papie pou brouy lespri. Servi kiltir nob pou sem pouritir. Servi lekritir pou nouri vanpir. Lekritir, tir nou dan trou dekadans. Donn nou lafors pou regagn dignite. Nouri lenerzi pou nou avanse. Konesans lerla mat ar lignorans. Mersi. Mersi, Norman. Nou prezant zot deziem poem mintnan. Lalang grefe par Lindsay Colin. Zot pou bizin enn tipe atantif. Enn kou, mo gounga, mo ganga, disan fane, mo latet sote, koupe. La, mo trouv mwa, mo latet antouka pe trangle. Sey koz enn lot lang? Wadire enn rev reprime, depi sipa kan sorti enn kou. Wadire kit begey mangala. Ondire enn problem personel pou mwa, sa kosmar la. Zanfan lenor, sipa zanfan lwes, plor so sor, lor so des, pou sak fot franse li komet. Zanfan lesid, zanfan les, parey. Zanfan sant, zanfan Rodrig, zanfan vilaz, zanfan fobour, zanfan dan kan, zanfan dan lavil, zanfan lakot, parey. Mis li, li dibout la, tap tap enn plim, remark zot, sa zanfan la. Pa fer, enn par enn, li pik so nom, la, divan zot tou, lor tablo. Get sa, li dir. Tann sa, li dir. Lerla, li pran enn plim, li met li atraver to labous, dan to labous, pou ki to oblize prononse. Brik dan lagel, lakord, amar bouk, kabri, to, je suis, je suis. Lalang maye, lipie maye. Laont, li enn tas dilwil, li fane, li fane. Sak silab to prop nom gate. Retourn lakaz, latet bese, de lebra tonbe. E la, lakour balie sitan prop, savon lor ros lave, fwaye tol parfime, soundar. Dousma, dousma elwagn twa depi tomem. Mem to nat bien poze anba devinn etranz. Pou twa, to nepli alez. Dan to prop lakaz, to'nn vinn etranze. Lakaz, bann-la touzour koz langaz. Dan karo parey. Alor ou, ou nepli dir bann-la bonzour, nepli koz ar personn. Pou gagn enn lot lalang. Zot obliz twa, fors twa sibir imiliasion, fer tomem vinn enn zero, fors twa rekoumans a zero, divan tou dimoun. 10 an pase, pa kone kifer, me parfwa mo parol maye, mo lipie maye, tou. Mo mank lekilib, fer kosmar, begey lor silab, enn ansien lord, preske, me pa toutafe oubliye. Mersi boukou. Bonzour tou dimoun. Alor, nou bann etidian BA French and Creole Studies, nou ena Dima, Anusha ek momem Alexia. Nou pou prezant zot trwa poem dan liv Antolozi Poezi an Kreol Morisien. Disan lamitie, Michel Ducasse, edision Vilaz Metis. Dan siklonn lavi, labriz zalouzi, labrez solitid, anflam leker vid. Letan zwe voler, ar soley valer, dan somey volkan, resif nway brizan. Tristes bat rekor, tranble mo lekor, trangle mo leker, dan sagrin liver. Lor tablo lavi, lake ar defi, lakre les so tras, refle dan laglas. Pa fasil efas, lakoler grimas, kouler lakalmi, sey transform lavi. Zordi kan to la, dan vwayaz lavwa, dan vwayaz silans, lor vizaz labsans. Zordi kan to la, bliye pa dan mwa, briye nou sekre, san lonbraz regre. Zordi kan to la, enn mo pa kit mwa, mo lavenn koule disan lamitie. Mo pas laparol a Bonzour tou dimoun. Mo ena leplezir lir poem Ti bato papie par Alain Fanchon. Flot flote ti bato papie. Flot flote sarye tou mo bann rev. Pena pli rapid ki twa dan kanal. Dibwa, lapay, feyaz, enn par enn to manze. Mo galoup bor kanal pou swiv twa. Dan mo lespri, mo leker, mo lam, nou form enn sel. Zilo dan kanal, gid to destine, gid mo destine. Flot flote ti bato papie. Flot flote sarye tou mo bann rev. To ti pavion kard, bis ape balanse. Lor enn baton zalimet, fezer dan so diboute. Mo ti leker bat tranble, per to devire. Kot dilo so koumansman, kot dilo so finision? Eski tou kiksoz finalman pa enn ilizion? Flot flote ti bato papie. Flot flote sarye tou mo bann rev. To pa konsian ki ena gran gran danze. Komie avan mwa finn anvway enn kouma twa? Komie apre mwa pou anvway enn kouma twa? Dimoun pe dir ki toultan listwar repete. Ek mo lespwar, ek to kouraz, nou pou fer listwar. Flot flote ti bato papie. Flot flote sarye tou mo bann rev. Mersi. Bonzour zot tou. Mwa Dima, mo pou prezant enn poem de Sivalook, Bismadev Sivalook. Lor laplaz lemond san frontier. Lor laplaz lemond san frontier, bann zanfan zenn, lesiel infini anplas lao, losean pe existe ar tapaz infernal. Lor laplaz lemond san frontier, bann zanfan zwenn, zot kriye, zot danse, zot aranz zot sato disab, ek zot zwe ar bann koki vid. Zot fabrik zot bato ar bann fey sek, ek zot fer zot flote ar zot sourir inosan. Bann zanfan zwe lor laplaz dan bann lemond. Zot pa konn naze, zot pa konn avoy file. Bann saser perl plonze pou tir perl. Bann komersan navige dan zot bato. Me bann zanfan ramas koray ek refann zot apre. Zot pa rod bann trezor kasiet, zot pa konn avoy file. Lamer monte ar enn gran sourir ek laplaz reponn ar enn ti sourir pal. Bann gro vag danzere sant bann balad initil ar bann zanfan, parey kouma enn mama ki bers so ti baba dan ber. Lamer zwe ar bann zanfan ek laplaz reponn ar enn ti sourir pal. Lor laplaz Lemond San Frontier, bann zanfan zwenn. Tanpet pe flane lor lesiel ki pena santie. Bann bato fer nofraz dan lamer san larout, lamor pe fer detour, ek bann zanfan pe zwe. Lor laplaz Lemond San Frontier, bann zanfan zwenn pou fer zot lasanble. Donc, merci beaucoup à Megan et Cindy. Merci aussi à bann etidian BA French and Creole Studies. Donk, nou lazourne, nou demi lazourne fini la. Donk, mo tenir avan invit zot pou enn rafresisman deor. Donk, remersie zot tou ki finn reste ziska lafin. E donk, zot finn onor nou par zot prezans zordi. Mersi boukou pou zot letan. Mersi a tou bann dimoun ki finn rann sa antolozi la posib. Donk, bann mezon dedision, nou redir zot enn gran mersi. Tou bann oter ki finn kontribie dan sa text la. Donk, mersi boukou. Mersi a tou lekip ki finn travay osi lor sa antolozi poezi la, mem si zot pa'nn gagn peye. Donk, mersi boukou a tou sa dimoun la. Mersi Profeser Carpooran ki met so lenerzi ladan, akote 10 000 proze, kot li pe touzour met presion partou lor zis tou dimoun. Donk, mo krwar sa tou dimoun okouran. Donk, mersi boukou a tou sa dimoun la. Donk, mo panse nou viv enn vre zoli moman, bien ris ek osi avek boukou lemosion. Donk, mersi pou sa. Donk, mo invit zot zisteman pou enn rafresisman aster. Mersi boukou. Bye bye.